El corazón me latía como un tambor en las fiestas de San Juan, pero no era por la pólvora ni por el humo de las hogueras. Me había metido en ese vestido prestado de mi hermana, con el pelo recogido en un moño torpe y un toque de lápiz labial que me hacía sentir como un impostor en mi propia piel. Y entonces, al cruzar la puerta del café en la Plaza de la Peregrina, lo vi, Miguel Ángel, sentado solo, con esa mirada que una vez me había roto el alma, ajeno a que la chica que esperaba era yo, Gabriel, su fantasma del pasado. No pude respirar. El aroma a café quemado y pan recién horneado se mezcló con el pánico que me subía por la garganta, y por un segundo, juré que el suelo de Pontevedra se abría bajo mis tacones prestados. ¿Cómo demonios había llegado a esto? Ayudando a mi hermana en una cita a ciegas, disfrazado como una loca, solo para que el destino me escupiera en la cara el nombre que había intentado enterrar durante 5 años. Miguel Ángel. Me llamo Gabriel, y en Pontevedra, donde el Miño serpentea como un secreto mal guardado entre las riberas empedradas, siempre he sido el chico invisible. El que arregla las redes de pesca de mi padre en las mañanas brumosas, el que escucha las historias de mi hermana mayor, Lucía, sobre amores imposibles mientras ella sueña con escapar de esta ciudad de piedra y niebla. Pontevedra es así, hermosa en su quietud, pero asfixiante como un abrazo de madre viuda que no suelta. Nací aquí, en un barrio de casas bajas con balcones de hierro forjado, donde el olor a mar y a eucalipto se entremezcla con el de las sardinas asadas en las fiestas patronales. Pero mi secreto, el que me ha carcomido como la sal al casco de un barco viejo, es que amo a los hombres. Y el primero que me robó el aliento fue Miguel Ángel. Todo empezó en el instituto, en aquellos pasillos húmedos del colegio de los maristas, donde el eco de las risas de los chicos se mezclaba con el rumor de la lluvia gallega contra los cristales. Yo tenía 17 años, flaco como un junco, con el pelo negro revuelto que mi madre intentaba domar con peine y paciencia. Miguel Ángel era el sol de ese lugar, alto, con hombros anchos de remero, ojos verdes como las viñas de Rías Baixas y una sonrisa que podía derretir el granito de las murallas. Venía de una familia de viticultores, de esas que presumen de bodegas centenarias en las colinas de Meaño, pero él no era de alardear. Era callado, con una timidez que lo hacía aún más magnético. Nos conocimos en la clase de literatura, cuando el profesor nos emparejó para un trabajo sobre Lorca. El amor es un fuego que arde sin ser visto, recitó él, y yo, tartamudeando, sentí que esas palabras me quemaban por dentro. Aquellas tardes en la biblioteca olían a libros mohosos y a su colonia de sándalo. Hablábamos de versos prohibidos, de cómo García Lorca había muerto por amar en secreto, y en sus ojos veía mi propio miedo reflejado. Una noche, después de una entrega tardía, caminamos por el paseo marítimo bajo un cielo plomizo. El viento del Atlántico nos azotaba, y él me tomó la mano, escondidos tras un banco de piedra. Gabriel, ¿sientes esto también?, murmuró, y su voz era un ronroneo que me erizaba la piel. Nos besamos por primera vez allí, con el mar rugiendo como testigo, salado como nuestras lágrimas contenidas. Fue torpe, urgente, con el sabor a vino tinto que habíamos robado de la bodega de su padre. En ese momento, creí que el mundo se había detenido en Pontevedra para nosotros. Pero el amor en una ciudad pequeña como esta es un lujo que no todos pueden permitirse. Mi familia era devota, de misa diaria en la iglesia de la Virgen Peregrina, donde el cura predicaba contra los pecados de la carne con un dedo acusador. La de Miguel Ángel, por otro lado, era de esas familias que guardan apariencias como tesoros. Su padre, un enólogo respetado, soñaba con que su hijo heredara la finca y se casara con una chica de buena familia, como la hija del alcalde. Así que nuestro romance fue un susurro en las sombras, besos robados en el cementerio viejo, caricias en el cobertizo de mi padre donde guardábamos las trampas para pulpos, promesas susurradas al amanecer cuando él se escabullía de casa fingiendo una carrera matutina. Recuerdo la primera vez que hicimos el amor. Fue en su habitación, mientras sus padres asistían a una boda en Cambados. La casa olía a jazmín del jardín y a cuero viejo de los libros de su abuelo. Él me desnudó con manos temblorosas, susurrando, «Eres mío, Gabriel, solo mío», y yo me perdí en su cuerpo, fuerte y cálido como el sol de agosto en las playas de Lanzada. Fue tierno al principio, explorando con una devoción que me hacía llorar de felicidad, y luego feroz, como si supiéramos que el tiempo nos era prestado. Después, tumbados en sábanas revueltas, me confesó su miedo: «Si mi padre se entera, me deshereda. Pero no puedo vivir sin ti». Le besé las lágrimas,
jurando que encontraríamos una forma, que huiríamos a Madrid o a Barcelona, donde los amores como el nuestro no eran herejía. Sin embargo, las grietas empezaron a aparecer como las venas en las hojas de parra. Lucía, mi hermana, siempre había sido mi confidente. 3 años mayor, con el pelo rojo como el atardecer en las rías y un espíritu indomable, ella soñaba con ser pintora en París, pero se conformaba con dar clases de dibujo en el centro cultural. Una noche, mientras compartíamos un pulpo a la gallega en casa, con ese sofrito de pimentón que hace llorar a los dioses, le conté todo. Miguel Ángel me ama, Lu. Pero tenemos que escondernos. Ella me abrazó, con ojos brillantes. Hermano, el amor verdadero no se esconde. Pero en Pontevedra, a veces hay que disfrazarlo para sobrevivir. Sus palabras se me clavaron como espinas de percebes. El primer conflicto llegó en la fiesta del Albariño, cuando el vino fluye como ríos y las máscaras caen con facilidad. Estábamos en una de esas bodegas improvisadas en las afueras, rodeados de farolillos y risas etílicas. Miguel Ángel bailaba con una prima suya, obligada por su madre, y yo, desde las sombras, sentía los celos como un veneno. Cuando se acercó a mí, ebrio y radiante, le susurré, ¿por qué bailas con ella? ¿Soy yo un juego para ti? Él palideció, me arrastró a un rincón oscuro tras las barricas. No seas idiota, Gabriel. Es por ellos, por la familia. Tú eres mi vida. Nos besamos con rabia, mordiendo labios hasta saborear sangre, pero al día siguiente, el rumor llegó a oídos equivocados. Un amigo común, borracho, soltó una indirecta en el bar de la plaza, y el padre de Miguel Ángel empezó a vigilarlo como un halcón. La presión creció. Él se distanciaba, cancelaba planes con excusas de la finca, y yo me hundía en un pozo de dudas. ¿Me amas de verdad, o solo soy tu rebelión contra tu padre?, le grité una tarde en el puente viejo sobre el río, donde los sauces llorones nos ocultaban. Sus ojos se nublaron, te amo tanto que me aterra. Pero si nos descubren, lo perdemos todo. Aquella noche, en la cama de mi habitación diminuta, me entregó su cuerpo como ofrenda, susurrando disculpas en mi oído mientras sus caderas se movían con una urgencia desesperada. Fue un sexo cargado de lágrimas, de promesas rotas, donde cada caricia era un adiós no dicho. Al amanecer, me dejó una nota, espérame, mi amor. Encontraré el valor. Pero el valor nunca llegó. 2 semanas después, lo vi en la plaza, caminando de la mano con esa prima, la de la boda. El mundo se me cayó a los pies como una ola traicionera. Corrí a casa, sollozando, y Lucía me encontró hecho un ovillo en el suelo. Es una farsa, Gaby. Lo sé por una amiga. Su padre lo obligó. Pero el daño estaba hecho. El entendimiento llegó demasiado tarde, el dolor era un cuchillo que no se extraía fácilmente. Dejé de contestar sus llamadas, borré sus mensajes, y cuando él apareció en mi puerta una noche de tormenta, con lluvia pegada al pelo y ojos suplicantes, le cerré la puerta en la cara. Vete con ella, Miguel. No soy tu segunda opción. Años pasaron como nieblas gallegas. Me gradué en biología marina, trabajé en la lonja clasificando capturas, y el amor se convirtió en un recuerdo amargo que ahogaba con queimada en las noches solitarias. Lucía, meanwhile, seguía soñando, pero su último novio la había dejado por una turista escandinava, y ahora, a sus 28, insistía en citas a ciegas organizadas por tías chismosas. Gaby, por favor, ve en mi lugar esta noche. Soy una cobarde, ¿y tú? Tú siempre has sido mejor mintiendo. Reí con amargura. ¿Mintiendo? Eso lo aprendí de los mejores. Así que aquí estaba, en ese café de la Plaza de la Peregrina, disfrazado de Lucía la artista, esperando al misterioso viticultor guapo que mi hermana describía. Y el destino, ese cabrón con acento gallego, me había traído de vuelta a Miguel Ángel. Entré en el café con las rodillas temblando bajo la falda plisada, el maquillaje de Lucía sintiéndose como una máscara de carnaval fuera de temporada. El lugar era un rincón típico de Pontevedra, mesas de madera oscura, paredes con azulejos pintados de escenas marineras, y un fuego crepitante en la chimenea que luchaba contra la humedad eterna. El camarero, un viejo con bigote como el de un contrabandista, me guiñó un ojo. Buenas noches, señorita. ¿Mesa para 2? Asentí, con la voz aguda que había practicado frente al espejo, y me señaló la esquina donde él esperaba.
Miguel Ángel no había cambiado tanto. Los años le habían endurecido la mandíbula, añadido surcos a su frente como las arrugas en la corteza de un roble viejo, pero esos ojos verdes seguían siendo pozos donde uno se ahogaba voluntariamente. Vestía una camisa de lino blanco, arremangada hasta los codos, revelando antebrazos bronceados por el sol de las viñas. Frente a él, una copa de albariño brillaba como oro líquido. Levantó la vista cuando me acerqué, y por un instante, su sonrisa fue la de siempre, cálida, invitadora, como el primer sorbo de licor café después de una misa fría. ¿Lucía? Encantado, soy Miguel Ángel, dijo, poniéndose de pie con esa cortesía gallega que hace que los hombres parezcan caballeros de otra era. Extendió la mano, y yo la tomé, sintiendo el calor de su palma como una descarga eléctrica. Sí, soy. ¿Lucía? Un placer, respondí, con la voz que no era mía, sentándome con cuidado para no arrugar la falda. El corazón me martilleaba tan fuerte que temí que él lo oyera. ¿Me reconocería? El maquillaje, el pelo. Pero los ojos, Dios, los ojos son traidores. Empezamos a hablar de tonterías, como en esas citas que Lucía odiaba, el tiempo en Pontevedra, que siempre llueve como si el cielo estuviera de luto, las fiestas de la Reconquista, con sus tambores que retumban hasta el alma, el precio del marisco en la rúa. Él reía con esa risa grave que una vez me había hecho sentir invencible, contando anécdotas de la finca. Mi padre insiste en que el cambio climático es un invento de Bruselas, pero las uvas mienten menos que los políticos. Yo asentía, fingiendo interés en mi vida como pintora, robando detalles de las historias de Lucía. Pero cada palabra era una cuerda que me ataba más a él, un recordatorio de lo que habíamos perdido. Entonces, el destino decidió apretar el nudo. Hablábamos de amores pasados, qué ironía cruel, cuando él se inclinó hacia adelante, con una vulnerabilidad que me partió el pecho. Sabes, Lucía, después de lo mío con Gabriel. Fue un desastre. Lo amaba, de verdad. Pero la familia, las expectativas. Me rompí el alma eligiendo. El nombre salió de sus labios como un conjuro, y yo me quedé helada, la copa a medio camino de mi boca. ¿Gabriel? ¿Qué? ¿Quién es él?, balbuceé, con la voz quebrándose como cristal fino. Sus ojos se nublaron, como el niño en tormenta. Un chico del instituto. Éramos inseparables, o eso creía. Pero yo fui un cobarde. Lo traicioné por miedo, y cuando quise arreglarlo, él me cerró la puerta. Desde entonces, no he podido amar a nadie más. Solo sobrevivo. Bebió un sorbo largo, y yo luché por no derrumbarme. ¿Traicionado? Él, diciendo eso. La rabia me subió como bilis. ¿Y qué hiciste exactamente para traicionarlo?, pregunté, con un tono que pretendía ser curioso pero salió afilado como un cuchillo de cocina. Se pasó la mano por el pelo, un gesto que recordaba demasiado bien. Fingí una relación con una prima para calmar a mi padre. Gabriel lo vio, malentendió todo, y se acabó. Intenté explicárselo, pero el orgullo de ambos nos mató. Ahora, vivo en la finca, soltero, con el fantasma de él en cada vendimia. Lágrimas asomaron a sus ojos, y por un segundo, quise arrancarme la peluca y gritar, «Soy yo, idiota. El que lloró por ti noches enteras». Pero me contuve, mordiendo el interior de la mejilla hasta saborear sangre. En cambio, toqué su mano, un gesto de Lucía la compasiva, y murmuré, «Tal vez el destino os vuelva a unir». En Pontevedra, los caminos siempre se cruzan. La cena transcurrió en una niebla de emociones. Pedimos empanada de zamburiñas y caldeirada, platos que olían a hogar y a mar, y él comía con apetito, pero yo apenas probaba bocado. Cada mirada suya era una puñalada, como podía estar tan cerca y tan lejos. Hablamos de sueños rotos, él de expandir la bodega, yo de pintar los acantilados de la Costa da Morte, pero bajo la superficie, el pasado bullía como un caldo a fuego lento. Al final, cuando el camarero trajo el licor café, él propuso, «Lucía, ¿salimos a caminar? La noche en la plaza es mágica». Asentí, aterrorizada y anhelante. Fuera, la lluvia fina caía como un velo, iluminada por las farolas de hierro que datan de la época de los peregrinos. Caminamos por la plaza de la Leña, con sus soportales arqueados que susurran historias de contrabandistas.
Él hablaba de su soledad, de cómo la finca, con sus hileras infinitas de albariño, era un paraíso vacío sin alguien con quien compartirlo. Quiero un amor real, Lucía. No más mentiras. Sus palabras eran dardos, y yo, disfrazada, me sentía como la mayor impostora del mundo. De pronto, se detuvo bajo un arco, me tomó de los hombros y me miró fijamente. Hay algo en ti. Algo familiar. Tus ojos. El pánico me invadió. ¿Mis ojos? Son comunes en Galicia, reí nerviosa, pero su ceja se arqueó. No, son como los de. Un trueno lejano retumbó, y el momento se rompió. Me soltó, riendo de sí mismo, perdona, estoy borracho de recuerdos. Pero el daño estaba hecho. Mi fachada se agrietaba, y con ella, el muro que había construido alrededor de mi corazón. De vuelta en el café para pagar, mi teléfono vibró, un mensaje de Lucía. Gaby, cuéntame todo. Es guapo. Respondí con dedos temblorosos, es Miguel Ángel. Ayúdame. Ella contestó al instante, Dios. Vete de ahí. O quédate y acaba con esto. ¿Acabar? ¿Cómo, revelándome en medio de la noche, bajo la lluvia, como una escena de ópera bufa? Pero algo en mí, esa chispa que nunca se apagó, me empujó a seguir. La noche avanzó hacia la medianoche, y él insistió en acompañarme a casa, a la de Lucía, claro, que estaba a 2 manzanas. En el camino, el silencio se llenó de confesiones. Me contó de su padre, muerto 2 años atrás de un infarto en la vendimia, dejando la finca en deudas y un legado de expectativas. Ahora soy libre, pero vacío. Gabriel me enseñó a amar, y lo perdí por cobardía. Lágrimas rodaron por mis mejillas, disfrazadas de lluvia. Tal vez él también te extraña, susurré, y por primera vez, mi voz sonó como la mía. Al llegar a la puerta, bajo el balcón de glicinas marchitas, él se inclinó para besarme la mejilla, un beso casto, galante. Pero sus labios rozaron los míos por accidente, y el mundo se detuvo. Fue un roce eléctrico, un eco de aquellos besos en el mar, y por un instante, olvidé el disfraz. Él se apartó, confundido, lo siento, Lucía. Eres especial. Me dio su número, prometiendo una segunda cita, y se fue, silueta recortada contra la niebla. Entré en casa como un ladrón, arrancándome el vestido, el maquillaje, la peluca, hasta quedar en calzoncillos frente al espejo. Lucía me esperaba con una manta y un vaso de orujo. Hermano, ¿qué has hecho? Sollozaba, no de dolor, sino de una mezcla de rabia y esperanza. Lo he visto, Lu. ¿Y él? Él aún me ama. ¿Pero qué soy yo ahora? ¿Un fantasma o un mentiroso? Ella me abrazó, eres Gabriel. Y mañana, decides. Aquella noche, no dormí. Las campanas de la peregrina doblaban la 1, y en mi mente, flashbacks. Su cuerpo sobre el mío en la playa de Silgar, arena pegada a la piel, olas lamiendo nuestros pies. Su traición, o lo que yo creí traición. Y ahora, esta farsa que el destino había orquestado. ¿Revelarme? ¿Desaparecer? El alba trajo una decisión, vería a Lucía en su lugar una vez más, pero esta vez, como yo mismo. O eso creí. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones que me dejó exhausto, como después de una regata en mar gruesa. Pontevedra, con su rutina de mercados matutinos donde las verduleras gritan ofertas de grelos y raxo, y tardes de estudio en la biblioteca municipal oliendo a pergamino viejo, se convirtió en un escenario donde cada esquina me recordaba a él. Mandé mensajes como Lucía, coqueteando tímidamente, y él respondía con una calidez que me derretía, me encantó conocerte. ¿Cena el viernes en mi bodega? Lucía, cómplice en mi locura, me ayudaba a tejer la red de mentiras, dile que te apasiona el vino, pero que eres alérgica al marisco. Así no sospecha. Pero las mentiras pesan como sacos de patatas en la mochila de un peregrino. En el trabajo, clasificando berberechos en la lonja, con el olor a yodo impregnando todo, no podía concentrarme. Mis compañeros, gallegos de pura cepa con chistes gruesos y manos callosas, notaban mi distracción. Gabriel, ¿estás enamorado o qué? Tienes cara de bobo. Reía, pero por dentro, el conflicto me roía.
¿Era esto amor o venganza disfrazada? Quería herirlo por el pasado, hacerlo sentir la traición que yo sentí, pero cada mensaje suyo, echo de menos tu risa, Lucía, me recordaba que el amor no se venga, se sufre. El viernes llegó como una tormenta de verano, rápida y cargada. Me vestí de nuevo como mi hermana, un vestido azul como el cielo de agosto sobre la ría, tacones que me mataban los pies, y un collar de conchas que Lucía juraba que me hacía irresistible. Si te besa, devuélveselo, Gaby. Pero no te rompas más el corazón, me dijo, ajustándome el escote. Salí hacia la finca de Meaño, un trayecto en bus que serpenteaba por colinas verdes salpicadas de vides, con el Atlántico brillando a lo lejos como una promesa rota. La bodega era un paraíso escondido, una casa de piedra con enredaderas trepando por las paredes, barriles apilados en patios empedrados, y el aroma dulzón de la fermentación flotando en el aire. Miguel Ángel me esperaba en la entrada, con una botella de su mejor albariño y una sonrisa que iluminaba la penumbra. Lucía. Bienvenida a mi reino, dijo, besándome las mejillas con una familiaridad que me erizaba. Me guió por los viñedos al atardecer, hablando de suelos graníticos y vendimias lunares, y yo fingía fascinación, tocando las hojas como si fueran reliquias. La cena fue en una mesa al aire libre, bajo guirnaldas de luces que parpadeaban como estrellas caídas. Pulpo guisado con cachelo, queso tetilla derretido, y vino que fluía como confesiones. Él se abrió como una granada madura, desde que te conocí, siento que... No sé, que el pasado se despierta. Eres como un eco de alguien que amé. Mi pulso se aceleró. ¿Y qué pasó con ese alguien?, pregunté, sirviéndome más vino para ocultar el temblor. Él suspiró, mirando las vides, lo perdí por miedo. Mi padre me obligó a fingir un noviazgo, y Gabriel, el idiota orgulloso, no me dejó explicarlo. Ahora, con la finca mía, quiero empezar de cero. Contigo, quizás. El contigo fue un golpe. Reí, histérica por dentro, ¿conmigo? Soy una desconocida, Miguel. Él tomó mi mano, no, hay algo en ti. Tus gestos, tu forma de mirar el mar. El corazón me estalló. En ese momento, una brisa levantó mi falda, y él vio, un instante, pero vio, el contorno de mi cuerpo, no el de una mujer. Sus ojos se abrieron como platos, pero no dijo nada. Siguió comiendo, pero la tensión creció como nubes de tormenta. Después de la cena, me llevó a la sala de barricas, un laberinto de madera y sombras donde el eco de nuestros pasos resonaba como susurros. Prueba esto, dijo, vertiendo vino de una barrica antigua. Bebimos de la copa compartida, y el alcohol me soltó la lengua. Miguel, ¿qué harías si descubrieras que Lucía no es quien dice ser? Él rió, la besaría igual. El amor no pregunta identidades. Sus palabras fueron mi perdición. Me acerqué, atraída por el imán de su cuerpo, y lo besé. No como Lucía, sino como Gabriel, profundo, hambriento, con lengua y dientes que recordaban noches pasadas. Él respondió al principio, gimiendo contra mi boca, pero luego se apartó, jadeante. Dios, Lucía. ¿Qué? La confusión en su rostro era un espejo de la mía. Intenté huir, pero me retuvo, espera. Tus labios. Esa forma de besarme. La revelación lo golpeó como un rayo. Gabriel. Eres tú, ¿verdad? El disfraz, los ojos. Lágrimas brotaron de ambos. Caí de rodillas en el suelo polvoriento, sollozando, sí, soy yo. Ayudando a mi hermana, y el destino me jodió. Te odio por traicionarme, pero te amo más. Él se arrodilló conmigo, abrazándome con fuerza. Idiota. No te traicioné. Aquella prima era una farsa, pero después. Después de que me cerraras la puerta, me hundí. Bebí, perdí la finca casi, y juré no amar más. Pero tú. ¿Por qué esta locura? Le conté todo, la cita de Lucía, mi cobardía, el deseo de verte de cerca sin riesgo. Nos besamos de nuevo, esta vez sin barreras, rodando por el suelo entre barricas, sus manos explorando mi cuerpo verdadero, arrancando el vestido con urgencia. Fue sexo crudo, emocional, él encima, penetrándome con una desesperación que mezclaba rabia y alivio.
susurrando, perdóname, mi vida mientras yo clavaba uñas en su espalda, gritando nunca más me dejes. Después, exhaustos, envueltos en una manta que olía a roble, hablamos hasta el alba. No fue traición, Gaby. Fue miedo. Pero ahora, con mi padre muerto, soy libre. Prometimos intentarlo, lento, sin secretos. Me llevó a casa al amanecer, besándome en la puerta como amantes de verdad. Por primera vez en años, dormí sin pesadillas. Pero el conflicto no había terminado. 2 días después, Lucía me confrontó, Gaby, Miguel me llamó. Sabe todo, y quiere verte como tú. Pero hay algo que no te conté. Su rostro era pálido como la luna llena. Antes de la cita, una amiga me advirtió, Miguel está prometido. Con la hija del banco que le salvó la finca. Es un arreglo, como el de antes. El mundo se derrumbó de nuevo. ¿Otra traición? ¿O solo otro malentendido? La rabia me consumía como el fuego de una queimada mal apagada. Ese licor que quema la garganta y deja un regusto amargo. ¿Otra vez? Prometido, después de nuestras promesas en la bodega, después de su cuerpo dentro del mío. ¿Sellando un pacto con sudor y lágrimas? Corría la finca bajo un diluvio que convertía las carreteras en ríos de barro. El bus traqueteando como mi corazón enfurecido. Pontevedra se desdibujaba en la ventanilla, las murallas grises. El convento de las franciscanas donde mi abuela rezaba por almas perdidas, todo un borrón de traición. Llegué empapado, golpeando la puerta de la bodega como un poseso. Miguel abrió, con el pelo revuelto y una camisa manchada de mosto, su rostro iluminándose al verme. Gaby. ¿Qué haces aquí tan pronto? Lo empujé dentro, cerrando la puerta de un portazo que resonó como un trueno. Prometido. ¿En serio, Miguel? ¿Me follas en tu sótano y luego planeas casarte con la hija del banquero? Soy tu último polvo gay antes del altar. Mis palabras eran veneno, escupidas con la fuerza de 5 años de dolor acumulado. Él palideció, retrocediendo hasta chocar con una barrica. No. ¿De dónde sacas eso? Le lancé el teléfono con el mensaje de Lucía, una captura de un chisme de la plaza, la boda del año. Miguel Ángel y la heredera del Banco Popular. Para salvar la viña. Sus ojos se llenaron de horror. Gaby, escúchame. Es verdad, pero no lo que piensas. Mi padre dejó deudas enormes, y el banco me dio un préstamo con esa condición, casarme con ella en 1 año. O pierdo todo. Firmé antes de verte, pensando que era mi cruz solitaria. Pero ahora. Contigo. ¿Lo cancelaré? ¿Cancelarás? Como cancelaste nuestras llamadas hace años, grité, lágrimas mezclándose con la lluvia en mi cara. Eres un cobarde eterno. Te creo cuando dices que me amas, pero eliges la finca sobre mí cada vez. Él avanzó, intentando abrazarme, pero lo aparté. No me toques. ¿Sabes lo que fue para mí? Verte con esa prima, sintiéndome como basura. Y ahora, disfrazado, te entrego todo de nuevo, ¿y esto? El aire se cargó de electricidad, como antes de una tormenta en las rías. Miguel se derrumbó contra la pared, sollozando como un niño. Tienes razón. Soy un mierda. Pero te amo, Gabriel. Desde el primer beso en el mar. Renunciaré a la finca, la venderé, lo que sea. Solo. No me dejes otra vez. Sus palabras me desarmaron. Me arrodillé frente a él, tocando su rostro barbado, y el beso que siguió fue salado de lágrimas, desesperado. Nos amamos allí mismo, contra las barricas frías, un sexo furioso donde la rabia se transformaba en pasión. Yo encima esta vez, montándolo con una venganza que lo hacía gemir mi nombre como una oración. Dime que me eliges, exigía, y él respondía, a ti, siempre a ti. Clavando dedos en mis caderas hasta dejar marcas. Pero el idilio duró poco. Esa noche, en su cama, la misma donde nos amamos de adolescentes, sonó el teléfono. Era ella, la prometida, Clara, con voz melosa y acento de Santiago. Miguel, cariño, ¿preparamos la invitación para la feria del vino? Él colgó, pálido, pero el daño estaba hecho. Es solo un arreglo sin amor, insistió. Yo me vestí, furioso, arreglos como el de tu prima. No,
Miguel. Esta vez, yo elijo. Me voy, y si me amas de verdad, demuéstralo. Rompe eso antes de la feria, o adiós para siempre. Huí a Pontevedra bajo estrellas indiferentes, el bus vacío como mi alma. Lucía me esperaba con sopa caliente y abrazos. Gaby, ¿estás bien? Negué con la cabeza, derramando todo, el sexo, las promesas, la nueva traición. Es un ciclo, Lu. Amor y dolor, como las mareas. Ella me miró seria, quizás es hora de romper el ciclo tú. ¿Quieres huir a Madrid, como soñábamos? La idea me tentó, la capital, con sus bares gays y libertades anónimas, pero el lazo con él era un ancla en el fango. La semana siguiente fue un infierno de dudas. En el mercado, oí chismes, Miguel Ángel y Clara, qué pareja tan fina. En la lonja, mis manos temblaban clasificando mejillones, imaginando su boda. Él me mandaba mensajes, te elijo. Dame tiempo. Pero el tiempo era el enemigo. El clímax llegó en la Feria del Albariño, el evento que paraliza Meaño, puestos de vino, gaitas tocando muiñeiras, multitudes ebrias bailando hasta el amanecer. Lucía me arrastró, ve, confróntalo. O libérate. Allí estaba, en el centro del pabellón, catando vinos con Clara a su lado, rubia, elegante, con un vestido que gritaba dinero viejo. Me vio entre la multitud, y su rostro se iluminó, pero ella lo tomó del brazo, posesiva. El celos me cegó. Me abrí paso, gritando, Miguel. ¿Esto es tu elección? La feria se detuvo, cabezas giraron, murmullos como olas. Clara palideció, ¿quién es este loco? Él me arrastró fuera, al viñedo oscuro, donde las vides nos envolvieron como testigos mudos. Gaby, por Dios. No es lo que parece, jadeó. Clara sabe de nosotros. Es un matrimonio en papel, para el banco. Pero anoche hablé con el notario, lo cancelo mañana. No le creí. Empujé su pecho, mentiras. Siempre mentiras. Te odio. Golpeé sus hombros, y él me dejó, hasta que el agotamiento nos derrumbó a ambos en la tierra húmeda. Si me amas, déjame ir, sollocé. Él negó, no puedo. Eres mi vida. Y en ese momento de debilidad, el destino intervino de nuevo, un flash de un teléfono, un invitado curioso, capturó nuestra escena, y al día siguiente, el chisme explotó en Pontevedra como una bomba. La foto se viralizó como el fuego en un pajar, yo y Miguel Ángel, enredados en el viñedo, lágrimas y tierra manchando nuestros rostros, bajo el titular en el periódico local, escándalo en la feria, amor prohibido o farsa familiar. Pontevedra, esa ciudad de secretos bien guardados, estalló en chismes. En la panadería de la Rúa, las vecinas susurraban, el hijo del viticultor, con un chico. ¡Qué vergüenza! En la lonja, mis compañeros me miraban de reojo, con sonrisas torcidas que dolían más que puñetazos. Mi madre, devota hasta la médula, me llamó llorando, Gabriel, ¿es verdad? Nos has deshonrado. Colgué, con el teléfono temblando en la mano, sintiendo el peso de generaciones gallegas sobre mis hombros. Miguel llegó esa misma tarde, con el coche salpicado de barro y ojos enrojecidos. Lo he cancelado todo, Gaby. El banco, la finca. La vendo la semana que viene. Clara lo entiende, era un trato frío. Me mostró los papeles, firmados con tinta fresca, y por primera vez, creí. Pero el daño era un río desbordado. Tarde, Miguel. El pueblo nos lapidará. Mi familia. Él me abrazó, fuerte como un roble en tormenta, huimos. A Barcelona, a donde quieras. Juntos. El conflicto final fue con mi padre, un pescador endurecido por el mar, que me esperó en casa con el rostro de granito. Hijo, ¿esto es lo que eres? ¿Un maricón que arrastra el nombre familiar por el fango? Sus palabras fueron cuchillos, evocando sermones de curas y expectativas rotas. Grité, sí, padre. Amo a un hombre, y no me avergüenzo. ¿Tú puedes decir lo mismo de tu vida de silencios? Lucía intervino, defendiéndome con fuego, déjalo ser feliz, o nos perderás a todos. Él se marchó, puerta en portazo, pero al día siguiente, dejó una nota, ve, hijo. Pero vuelve cuando estés listo.
Te quiero, aunque no lo entienda. La decisión difícil llegó esa noche, en la playa de Mourisca, donde el Atlántico rugía indiferente. Miguel y yo caminamos descalzos, arena fría entre los dedos, hablando de futuros inciertos. Sin la finca, ¿quién eres?, pregunté. Él sonrió, triste, tuyo. Solo tuyo. Nos amamos bajo las estrellas, lento, tierno, cuerpos entrelazados en la manta. Sus manos trazando mapas en mi piel, susurros de perdóname y te elijo. Fue redención, no pasión, lágrimas mezcladas con besos salados por el mar. Al amanecer, elegí, no huir. Quedémonos, Miguel. Enfrentemos esto. Pontevedra es nuestra, con sus lluvias y prejuicios. Cambiaremos el pueblo, o moriremos intentándolo. Él asintió, besándome la frente, juntos, mi amor. Los meses siguientes fueron una danza de reconstrucción. Vendió parte de la finca, pagó deudas, y abrió una bodega inclusiva, catas para la comunidad LGTB, eventos con arte queer de Lucía. Mi familia se resquebrajó al principio, madre rezando novenas, padre callado en su taller de redes, pero el amor es contagioso como el eucalipto. Una cena de Navidad, con pulpo y mariscos, y las barreras cayeron, abrazos torpes, lágrimas compartidas. Hijo, si te hace feliz, murmuró padre. Hoy, un año después, caminamos por la plaza de la Peregrina, manos entrelazadas sin miedo. Pontevedra susurra aún, pero ahora son historias de coraje, no de escándalo. Miguel y yo, dos almas gallegas, hemos tejido nuestro propio tapiz, vendimias compartidas, noches de gaita y vino. Un futuro donde el amor no se esconde. No es perfecto, hay discusiones, ecos de dudas, pero es nuestro. Y en esta ciudad de piedra y mar, hemos aprendido que el verdadero drama no es la traición, sino el valor de elegirnos cada día. A veces, en las mañanas brumosas, miro al niño y agradezco al destino su crueldad, por vestirme de chica, por traerme de vuelta a ti. Porque al final, mi primer amor no fue una herida, sino la semilla de nuestra redención.